Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom mloog thiab kuv ib tsoom saib sawv daws. Nyob li hnub no los kuv kuj npaj npaj tau zaj dab neeg sib hlub ntawm no yuav coj tuaj tham piav pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd zaj no los kuj yog ib zaj uas tu siab kawg nkaus. Yog li no tsis pub nkim peb lub sij hawm caij nyoog uas muaj nuj nqis, ces kuv coj yaum cog caw peb sawv daws los mloog ua ke zaj dab neeg ntawm no seb ho yuav lom zem thiab tu siab npaum li cas. Nyob rau puag thaum ub ntawd, ces txawm muaj ob tug huab tais. Ib tug huab tais ces kav yav teb chaws uas nyob rau yav qaum teb, ho ib tug huab tais ces nyob rau yav qab teb uas yog kav daim av nyob rau yav qab teb ntawd. Nyob rau ob tug huab tais ntawd mas yeej puav leej muaj tub muaj ntxhais tib si. Yog li no tus huab tais qaum teb ntawd, nws kuj txawm muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Paj Yeeb Suav no. Ho nyob li ntawm tus txiv huab tais qab teb ntawd los nws kuj muaj ib tug tub ntxawg lub npe hu ua Nuj Toog no thiab. Thaum no Nuj Toog thiab Paj Yeeb Suav lawv tab tom yog ib phaum neeg. Yog li no tsis hais ob lub teb chaws ntawd los yog hais tias nyob rau qhov twg los xij, lawv puav leej hnov tau hais tias muaj ib lub tsev kawm mas muaj koob nrov npe. Tsis hais tub nom tub tswv thiab cov tub muaj nyiaj nplua nuj laus pav tej tub ntawd los lawv yeej puav leej tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawd. Tom qab uas kawm tag lub tsev kawm ntawd lawm, yuav yog ib tug ntxhais los yog ib tug tub uas muaj peev xwm heev li, tsis hais txog fab txuj ci tua ntaj los yog fab ntaub ntawv tej los yeej tshaj lij kawg nkaus. Muaj coob leej ntau tus tub txawj ntxhais ntse, tub nom tub tswv lawv sawv daws tuaj kawm nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawd. Es tom qab lawv kawm tiav tag lawm, lawv kuj mus tau ua nom ua tswv thiab txawj ntse kawg nkaus. Thaum no tus huab tais qaum teb ntawd nws thiaj li tau tso nws tus ntxhais uas yog lub npe hu ua Paj Yeeb Suav ntawd tuaj kawm nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawd. Ho nyob li lub sij hawm ntawd kiag xwb los tus huab tais qab teb ntawd los nws kuj tau tso nws tus tub uas lub npe hu Nuj Toog yeej tuaj kawm nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawd ib yam nkaus thiab. Thaum no nkawd tuaj kawm ua ke nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawd, ces Paj Yeeb Suav thiab Nuj Toog nkawd yeej sib raug zoo kawg nkaus vim rau qhov hais tias thaum nkawd tuaj ntawd mas nkawd hnub nyoog tseem tsis tau siab pes tsawg, muaj thaj tsam li ntawm kaum tawm xyoo xwb. Yog li no nkawd thiaj li tau kawm ntawv kawm ntawv ntawd tau 10 lub xyoo nkaus. Nkawd kuj tau tiav nkauj tiav nraug thiab tsis tas li ntawd nkawd kuj yog ob tug uas kawm tau zoo tshaj plaws. Nyob li lub tsev kawm ntawd mas lawv yeej muaj ob feem, ib feem mas yog sab tua ntaj thiab sab txuj ci tej ntawd, ho ib feem mas yog sab txuj ci ntaub ntawv. Thaum no nkawd puav leej kawm tau zoo kawg nkaus li. Nyob li ntawm Paj Yeeb Suav, ces feem ntau nws yeej tshaj li txog fab ntaub ntawv tej ntawd, ho nyob li ntawm fab txuj ci tua ntaj tej ntawd ces kuj tsis pes tsawg. Tiam sis nyob li ntawm tus me tub Nuj Toog, mas hais txog fab txuj ci tua ntaj tej ntawd, mas me tub Nuj Toog yeej kawm tau zoo dua txog fab uas ntaub ntawv ntawd. Thaum no nkawd thiaj li tau kawm tiav lawm, nkawd kuj tau sib nyiam thiab sib hlub sib noog mus noog los. Nuj Toog yeej paub zoo hais tias Paj Yeeb Suav mas yog huab tais qaum teb tus ntxhais nkauj ntxawm. Ho nyob li ntawm Nuj Toog los Paj Yeeb Suav yeej paub ntsoov hais tias Nuj Toog yeej yog tus txiv huab tais qab teb ntawd tus me tub ntxawg. Thaum no nkawd thiaj li tau sib hlub sib nyiam kawg nkaus, nkawd yeej tau ua nkauj ua nraug ntev kawg nkaus nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawv. Thaum nkawd kawm ntaub kawm ntawv tag, nkawd yuav sib ncaim, nkawd thiaj li tau sib cog lus hais tias ua li no na, wb sib hlub thiab sib nyiam tag npaum li no, yog hais tias koj mus vaj mus tsev ces koj kav tsij maj maj tsuag tsuag tuaj, es tuaj coj kuv los mus ua koj poj koj sev nawb mog. Nyob li ntawm Nuj Toog los Nuj Toog kuj hais rau Paj Yeeb Suav hais tias, Paj Yeeb Suav, ua li no na, txawm hais tias wb mus nyias vaj nyias tsev lawm los kuv mam li npaj neeg txhij txhua ib puas tsav yam, kuv yuav tuaj coj koj los mus nrog kuv nyob ua kuv poj kuv sev nawb mog. Thaum no nkawd thiaj li tau sib lav khov kho li no, ces nkawd thiaj li tau mus nyias vaj nyias tsev lawm. Nyob li ntawm Nuj Toog, thaum Nuj Toog los mus txog tsev, ces Nuj Toog thiaj li tau hais rau Nuj Toog txiv hais tias, Kuv txiv, tam sim no kuv los twb muaj hnub nyoog siab lawm thiab, yog li ntawd kuv xav thov koj dab tsi koj puas yuav kam thiab koj puas yuav xav li cas? Thaum no tus txiv huab tais qab teb ntawd uas yog Nuj Toog txiv thiaj hais rau Nuj Toog hais tias, Me tub, ua li ntawd qhov koj xav thov kuv thiab koj yuav qhia rau kuv no yog dab tsi koj kav tsij hais los seb. Yam kuv pab tau koj los kuv yuav pab koj, yam kuv pab tsis tau los koj ua me tub koj txhob xav li cas. Thaum no Nuj Toog thiaj li hais kiag rau Nuj Toog txiv hais tias, Kuv txiv, kuv los kuj muaj hnub nyoog lawm thiab, tsis tas li ntawd neb los kuj laus lawm thiab, yog li no cia kuv los mus nrhiav poj nrhiav sev es los mus hlub neb tu neb rau yav lawm tas ntej. Thaum no ces txiv huab tais thiaj li nug kiag Nuj Toog hais tias, Me tub, ua li ntawd koj twb pom tau ib tug hluas nkauj nyob rau koj lub siab koj twb nyiam lawm los? Ua li ntawd koj sim qhia rau kuv seb ho yog leej twg tus me ntxhais thiab nyob rau qhov twg. Thaum no Nuj Toog thiaj li hais kiag rau Nuj Toog txiv hais tias, Kuv txiv, nyob li tus ntxhais uas kuv nyiam ntawd ces txawm yog txiv huab tais qaum teb pem tus me ntxhais nkauj ntxawm ntag. Nyob li lub sij hawm thaum wb mus kawm ntaub kawm ntawv ntawd wb yeej ua nkauj ua nraug, sib hlub sib nyiam, es wb tau sib cog lus hais tias yuav los mus sib ntsib thiab yuav los mus sib thov, es yuav los mus coj Paj Yeeb Sua los ua kuv tus poj niam no, ua li koj puas xav li cas kuv txiv? Nyob li lub sij hawm thaum Nuj Toog txiv tau hnov hais tias yog txiv huab tais qaum teb pem tus ntxhais nkauj ntxawm, thaum no Nuj Toog txiv thiaj li zoo siab heev. Nws thiaj li tau hais rau Nuj Toog hais tias, Me tub, yog hais tias txiv huab tais qaum teb pem tus me ntxhais xwb no ces yog ib qho uas zoo kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias tus huab tais pem thiab kuv wb mas yeej yog phooj yog ywg puag thaum ntawd los lawm thiab. Es yog hais tias nej tej me tub me ntxhais ho sib nyiam raug lawm los peb tej ua niam ua txiv yuav tsis txwv tsis txiav neb na mog. Thaum no Nuj Toog thiaj li zoo siab heev li. Nuj Toog thiaj li hais rau Nuj Toog txiv hais tias, Kuv txiv, ua li no ces cia nyuj hli 15 tom ntej no lub hli ntsa ntsa ces ua no na, peb npaj neeg txhij txhua thiab npaj kev txwj laus neeg tib si ntawd, es peb yuav los mus coj Paj Yeeb Sua los mus ua neb tus nyab nawb mog. Thaum no Nuj Toog txiv kuj hais tias, Ua li los mas me tub, tsuav koj qhia li koj paub lawm, es koj niam thiab koj txiv peb sawv daws mam li npaj. Ho nyob li ntawm Paj Yeeb Sua, ces lub sij hawm thaum Paj Yeeb Sua los mus txog tsev, ces Paj Yeeb Sua kuj tau los mus qhia rau Paj Yeeb Sua niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, nyob li thaum kuv mus kawm ntaub kawm ntawv ntawd mas kuv tau ntsib ib tug tub hluas, nws lub npe hu ua Nuj Toog no. Wb tau nyob ua ke thiab yeej tau ua nkauj ua nraug sib hlub sib nyiam lawm. Yog li no Nuj Toog hais tias Nuj Toog mus tsev es tsis ntev xwb, nyuj hli 15 lub hli ntsa ntsa no xwb ces Nuj Toog thiab nrog rau Nuj Toog niam thiab txiv lawv sawv daws yuav tuaj coj kuv los mus ua Nuj Toog tus poj niam no. Thaum no ces Paj Yeeb Sua txiv hnov kiag li no xwb, ces Paj Yeeb Sua txiv los kuj zoo siab kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias tus huab tais qab teb ntawd los yeej raug zoo nrog Paj Yeeb Sua txiv uas yog tus huab tais qaum teb ntawd ib yam nkaus thiab. Ces ob tog no yeej sib pom zoo kawg nkaus, ho nyob li ntawm tej me tub me ntxhais los nkawd yeej sib hlub sib nyiam thiab. Thaum no Paj Yeeb Sua txiv thiab Paj Yeeb Sua niam thiab nrog rau lawv sawv daws, lawv thiaj li npaj ub npaj no txhij txhij txhua txhua tos Nuj Toog los yog hais tias txiv huab tais qab teb ntawd. Yog li no Nuj Toog thiab Paj Yeeb Sua nkawd yeej tau nyob kev deb kev ncua ntev, yuav tuaj puag nram Nuj Toog nrad tuaj rau puag pem Paj Yeeb Sua pem no, mas yeej tsis yog ib qho uas ze ze thiab tuaj yooj yim kiag li. Yeej tuaj nyuaj kawg nkaus, yuav tau hla roob hla hav thiab hla dej, thiab tuaj tau ntev hnub ntau hmo mam li tuaj txog rau puag pem Paj Yeeb Sua los yog hais tias tus huab tais qaum teb pem. Thaum no Nuj Toog thiab nrog rau Nuj Toog lawv cov neeg los sawv daws, lawv thiaj li tuaj txog ntua rau ntawm Paj Yeeb Sua lawv lub tsev. Thaum no Paj Yeeb Sua lawv niam thiab txiv thiab lawv cov neeg yeej los mus tos txais Nuj Toog lawv yam zoo kawg nkaus li. Thaum no Nuj Toog thiab nrog rau Nuj Toog lawv cov neeg lawv sawv daws, lawv thiaj li tau nkag mus rau hauv Paj Yeeb Sua lawv tsev. Thaum no Nuj Toog niam thiab txiv thiab nrog rau Paj Yeeb Sua niam thiab txiv lawv sawv daws, lawv thiaj li los mus ua ke thiab los mus sib tham lawm. Ho nyob li ntawm Nuj Toog, ces Nuj Toog thiaj li tau mus nrhiav Paj Yeeb Sua. Nyob li ntawm Paj Yeeb Sua, ces Paj Yeeb Sua yeej paub hais tias Nuj Toog tuaj txog lawm. Paj Yeeb Sua mas lub siab kub lug xwb, Paj Yeeb Sua tab tom los mus kho khaub ncaws thiab los mus ntsis plaub hau nyob rau ntawm Paj Yeeb Sua chav ntawd. Thaum no Paj Yeeb Sua yeej ib txwm muaj ib tug noog dub nyob rau ntawm Paj Yeeb Sua chav ntawd. Mas txij kiag puag thaum Paj Yeeb Sua mus kawm ntawv los ntawd, ces Paj Yeeb Sua pom tus noog dub ntawd txawj txawj hais lus kawg nkaus, Ces Paj Yeeb Sua thiaj li yuav tus noog dub ntawd coj los mus cia rau ntawm Paj Yeeb Sua tshav ntawd. Thaum no Paj Yeeb Sua ua dab tsi los Paj Yeeb Sua yeej nrog tus noog ntawd tham. Paj Yeeb Sua yuav pw los yeej nrog tus noog ntawd tham. Paj Yeeb Sua mus dab tsi los yeej nrog tus noog ntawd tham. Nyob li ntawm tus noog dub ntawd, qhov tseeb tseeb ntawm tus noog dub ntawd mas nws yog ib tug tub hluas dab na. Nyob li tus tub hluas dab ntawd, nws yeej nyob rau puag tom kev xwb. Thawj thawj zaug thaum nws pom Paj Yeeb Sua mus kawm ntawv los, ces tus tub hluas dab ntawd twb nyiam Paj Yeeb Sua heev li. Thaum no nws thiaj li tau los mus txia ua ib tug noog dub nyob rau puag tom kev, es coj los mus hais lus thiab kom ib tug txiv tsev ntawd txhob txwm coj los mus muag rau Paj Yeeb Sua xwb. Thaum no Paj Yeeb Sua yeej tsis paub hais tias tus noog ntawd yog ib tug hluas nraug dab li. Ces Paj Yeeb Sua tsuas xav hais tias yog ib tug noog nrog dig uas txawj hais lus xwb. Thaum no Paj Yeeb Sua tab tom ntsis plaub hau thiab tab tom tu cev ntawd, Paj Yeeb Sua thiaj li tuav rawv lub zuag ntawd. Ces Paj Yeeb Sua yeej nrog Paj Yeeb Sua tus noog ntawd sib tham ruaj rawv. Thaum no tus noog ntawd thiaj li hais rau Paj Yeeb Sua hais tias, Paj Yeeb Sua, koj txawm yuav mus yuav txiv tiag tiag li lawm los? Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li hais tias, Yog lawm, kuv yuav mus yuav txiv tiag tiag li lawm. Zaum no kuv mus yuav txiv ces kuv yuav muab koj tseg cia rau ntawm no, es kuv yuav tsis coj koj mus lawm na, vim rau qhov hais tias kuv muaj txiv lawm. Thaum no ces tus noog dub ntawd thiaj li hais rau Paj Yeeb Sua hais tias, Paj Yeeb Sua, kuv yuav tsis pub koj mus yuav txiv, kuv yuav tseg koj nyob rau ntawm no. Thaum no ces Paj Yeeb Sua thiaj li hais rau tus noog ntawd hais tias, Koj tsis pub kuv mus tau li cas, txawm li cas los kuv tus hlub twb txog txog ntawm no lawm. Ib pliag saum no ces kuv twb yuav mus ntsib kuv tus hlub lawm. Thaum no ces tus noog dub ntawd thiaj li hais rau Paj Yeeb Sua hais tias, Kuv yeej paub lawm hais tias koj yuav tsum tsis tau yuav tus tub hluas ntawm no. Txawm li cas los xij, kuv yeej yuav tsis pub neb sib yuav kiag li. Thaum no ces Paj Yeeb Sua thiaj li nrog tus noog dub ntawd sib cav sib cav mus cav los, ces ua ciav tus noog dub ntawd cia li hais tau li ntawd. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li npau taws tsawv thiab, ces Paj Yeeb Sua thiaj li muab lub zuag ntawd los mus tib khob tus noog dub ntawd lub taub hau hais tias, Ua ciav koj hais li ko koj tsis pom zoo kuv mus yuav txiv los? Muab lub zuag tib khob tus noog dub ntawd, ua ciav tus noog dub ntawd cia li rais kiag ua ib tug tub hluas mas loj siab ntshua zoo nraug kawg nkaus, hnav ib ce khaub ncaws dub, cia li ntog nrov poog ntawd, qhov ncauj cia li los ntshav. Thaum no nws cia li huaj cheej ob peb ncia ob peb ncia cia li tuag kiag nyob rau ntawd lawm. Thaum no Paj Yeeb Sua ua qhov muag dawb lias, Paj Yeeb Sua thiaj li tias, Ua, ua ciav kuv tus noog dub ntawm no cia li ua kiag ib tug tub hluas nyob rau ntawm no, es nws cia li huaj huaj cheej ntawm no cia li tuag lawm os. Thaum no Paj Yeeb Sua tsis pom qab ua li cas, Paj Yeeb Sua yuav hu cov ntxhais txib thiab cov tub txib sawv daws es los mus pab los, tsam ib pliag thaum no Nuj Toog tuaj pom ces Nuj Toog yuav xav hais tias tsam ib pliag Paj Yeeb Sua tham hluas nraug es muab tus hluas nraug tua tuag lawm. Thaum no Paj Yeeb Sua tsis pom qab ua li cas, ces Paj Yeeb Sua thiaj li muab tus hluas nraug ntawd cab coj los mus cia rau hauv qab txag. Thaum no ces ua ciav txawm sim hnov kiag ib tug ntxhais txib ncaj qha los rau ntawm Paj Yeeb Sua, thiab hais rau Paj Yeeb Sua hais tias, Niam laus Paj Yeeb Sua, koj puas tau tiav? Yog tias koj tiav lawm no, tub huab tais yuav tuaj ntsib koj. Thaum no Paj Yeeb Sua ces ua plhu liab ploog xwb, Paj Yeeb Sua ces ntshai los ntshai npaum. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li hais rau tus ntxhais txib ntawd hais tias, Kuv tau lawm os. Thaum no ces Nuj Toog thiaj li qhib plho qhov rooj nkag plaws los rau hauv Paj Yeeb Sua chav. Thaum Nuj Toog los mus txog ntua rau hauv no xwb ces ua ciav Nuj Toog ntsia kiag nyob rau ntawm Paj Yeeb Sua lub ntsej muag, ua ciav yog tib lub ntsej muag zoo ib yam liab ploog xwb, zoo ib yam ntshai ntshai ib yam dab tsi. Thaum no Nuj Toog thiaj li hais rau Paj Yeeb Sua hais tias, Paj Yeeb Sua, ua ciav zoo nkaus koj txawv txawv. Puas yog hais tias koj ntshai kuv? Yog tias koj ntshai kuv no los koj hais qhia rau kuv es kuv tawm ntawm koj chav no mus, kuv yuav tsis rov los lawm. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li hais rau Nuj Toog hais tias, Nuj Toog, tsis yog li ko na, kav tsij los wb nyob ua ke hauv no thiab haus khob puas dej hauv no. Thaum no Nuj Toog thiaj li los kiag rau ntawd, ces Paj Yeeb Sua thiaj li hliv kiag ib khob dej rau Nuj Toog haus, ces nkawd thiaj li zaum ntawm lub rooj ntawd sib tham mus tham los. Nyob li ntawm Yeeb Sua lub txaj ntawd mas yeej nyob tsis deb rau ntawd. Ua ciav tib pliag zoj ntawd xwb, txawm muaj ib tug miv los mus rau ntawm Nuj Toog rau ntawd, ces pheej los ob cua ob cua hauv Nuj Toog lub ceg ris. Thaum no ces Nuj Toog thiaj li hais tias, Ab, ua li cas tus miv ntawm no es cia li los mus ob peb cua ob peb cua kuv lub ceg ris ntawm no es yog vim li cas tiag? Thaum no ces Paj Yeeb Sua thiaj li muab tus miv ntawd tib nplawm, ua rau tus miv ntawd ploj ntais rau pem qab txaj lawm. Tib pliag xwb txawm siv tawm plaws pem qab txag los, los mus ob peb chua ob peb chua. Thaum no ces Nuj Toog thiaj li hais tias, muaj tus xwm zeej dab tsi koj sim coj kuv mus kiag seb. Thaum no ces tus miv ntawd thiaj li ua ntej loo los mus rau puag tom Paj Yeeb Sua lub txaj. Thaum no Paj Yeeb Sua tsis pom qab ua li cas, Paj Yeeb Sua thiaj li mus thaiv kiag Nuj Toog tsis pub Nuj Toog mus. Thaum no Nuj Toog kuj tsis pom qab ua li cas ces Nuj Toog kuj hais tias tsis ua li cas. Nuj Toog thiaj li rov qab los ces nkawd thiaj li rov qab los sib zaum haus dej haus cawv ntawd. Tib pliag zoj xwb ua ciav tus miv ntawd rov qab los mus cab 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 Nuj Toog txhaj ceg tis. Nuj Toog ntsia ua ciav yuav mus txawv tag npaum li no. Nyob li tus miv ntawd mas zoo ib yam li tab tom yuav qhia dab tsi rau Nuj Toog ntag. Thaum no Nuj Toog thiaj li hais kiag rau tus miv ntawd hais tias, muaj tus xwm zeej dab tsi koj sim coj kuv mus saib kiag seb. Thaum no Nuj Toog thiaj li tau sawv tsees, tus miv ntawd thiaj li dhia nrawm nroos mus rau pem Paj Yeeb Sua lub qab txaj pem. Thaum no Nuj Toog mus txog ntua rau pem, Nuj Toog thiaj li muab daim ntaub tib tshem no ua ciav pom tib tug tub hluas nyob rau hauv Paj Yeeb Sua lub qab txaj. Thaum no Nuj Toog thiaj li tig loo los rau ntawm Paj Yeeb Sua. Paj Yeeb Sua ces ua ntsej muag tuag tag. Thaum no Nuj Toog thiaj li tau mus txib kiag lawv cov neeg sawv daws, lawv thiaj li ncaj qha los txog rau ntawd muab tus tub hluas tshem kiag tsaws kiag rau ntawd, ua ciav yog tib tug tub hluas loj siab ntshua, zoo nraug kawg nkaus li. Ua ciav nws txawm sis tuag tib tug zooj nyoos nyob rau ntawd lawm. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, tej zaum nej nkag siab yuam kev lawm xwb, ntawm no yeej tsis tau muaj tiag li. Ua ciav kuv yeej tsis nkag siab li hais tias ua ciav tus tub hluas ho los tuag nyob rau ntawm kuv chav no. Thaum no Nuj Toog tau chim siab thiab mob siab heev. Nuj Toog tau nkag siab yuam kev rau Paj Yeeb Sua hais tias, yeej yog Paj Yeeb Sua tham hluas nraug. Es nyob li lub sij hawm thaum Nuj Toog tuaj txog rau ntawd, Paj Yeeb Sua thiaj li tsis mus ntsib Nuj Toog, thiab tsis tas li ntawd los, thaum lub sij hawm thaum Nuj Toog nkag kiag los rau Paj Yeeb Sua chav, ces Paj Yeeb Sua yeej txawv kawg nkaus thiab ua ntsej muag liab ploog ntawd, mas ntshe tej zaum Paj Yeeb Sua zais tus tub hluas no, es pom tau hais tias kuv tuaj, Paj Yeeb Sua thiaj txhob ntxwm muab tus tub hluas ntawm no tua tuag pov tseg, es muab zais cia rau qab txaj. Thaum no ces Nuj Toog tau chim siab thiab mob siab heev. Nuj Toog thiaj li hais rau Paj Yeeb Sua hais tias, Paj Yeeb Sua, ua ciav kuv tsis paub hais tias koj siab phem lim hiam tag npaum li no, es koj tham hluas nraug los koj tseem tsis qhia rau kuv thiab. Koj puas paub hais tias kuv hlub thiab nyiam koj npaum li cas, kuv tuaj deb npaum li cas tuaj, txhawm rau qhov tuaj yuav koj xwb. Ua ciav kuv xav tsis txog hais tias kuv tuaj txog rau ntawm no, es koj yuav muaj lub siab phem lim hiam muab tus tub hluas no tua vim kuv. Thaum no ces Nuj Toog thiaj li npau taws ceev ceev ces Paj Yeeb Sua hais npaum li cas los yeej tsis muaj leej twg mloog li. Thaum no Nuj Toog thiaj li mus hais kiag Nuj Toog niam thiab txiv thiab lawv sawv daws. Lawv sawv daws los kuj pom li ntawd thiab, ces lawv thiaj li ua ib siab sau nra tig loo rov qab lawm. Thaum no ces Paj Yeeb Sua cheem npaum li cas los lawv tsis nyob, hais zaj twg los lawv tsis mloog li. Thaum no Paj Yeeb Sua ces tsuas pom tias quaj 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 txhos caug ntua xwb, los Paj Yeeb Sua niam thiab txiv yeej tsis tuaj Paj Yeeb Sua tog li, vim rau qhov nkawd los yeej xav ib yam nkaus li Nuj Toog lawv thiab. Nkawd thiaj li tau hais rau Paj Yeeb Sua hais tias, me ntxhais, ua li cas koj coj tus tub hluas no los rau koj chav, es koj tham tus tub hluas no, es koj tsis qhia rau niam thiab txiv ib lo li, ua ciav koj ua tau li no? Thaum no ces Paj Yeeb Sua quaj quaj quaj, Paj Yeeb Sua yeej tsis pom qab hais li cas li. Paj Yeeb Sua hais npaum li cas los yeej tsis muaj leej twg ntseeg li. Lawv thiaj li hais rau Paj Yeeb Sua hais tias, yeej tsis lam muaj ib qho uas yuav zoo li koj hais ko li. Thaum no ces Paj Yeeb Sua quaj quaj kawg nkaus nyob li ntawm Nuj Toog, los Nuj Toog tau chim chim siab ces Nuj Toog lawv cov neeg lawv sawv daws lawv thiaj li sau nra tib co ntsoos ntsoos thiab tib co uas tag kev cia siab, lawv thiaj li tau rov qab lawm. Nyob li ntawm Paj Yeeb Sua ces Paj Yeeb Sua tau chim chim siab kawg nkaus. Ces Paj Yeeb Sua thiaj li hais rau Paj Yeeb Sua niam thiab txiv hais tias, niam thiab txiv, txawm li cas los neb hais tias kuv yog ib tug neeg phem, yog li no muaj ib tug txawj saib tes thiab saib hmoov kawg nkaus li, es cia neb sim mus saib seb kuv lub neej lawm yav pem suab, kuv tus txij tus nkawm ho yog leej twg, cas yuav mob kuv siab tag npaum li no. Thaum no ces Paj Yeeb Sua niam thiab txiv nkawd thiaj li mus hais tau ib tug laus. Nyob li tus laus ntawd mas nws txawj txawj saib hmoov thiab tsis tas li ntawd los yeej txawj saib kab teg kawg nkaus li. Thaum no Paj Yeeb Sua niam thiab txiv uas yog txiv huab tais thiab niam huab tais thiaj li tau mus hais ib tug neeg ntawd tuaj txog rau ntawm lawv lub vaj loog. Thaum no lawv sawv daws thiaj los mus saib tes thiab saib hmoov nyob rau ntawm tus txiv neej yawg laus laus ntawd. Ces tus txiv neej yawg laus laus ntawd thiaj li hais rau Paj Yeeb Sua hais tias, ub, me ntxhais, koj tus txij tus nkawm mas yog ib tug tub huab tais nyob rau yav qab teb nrad na. Tiam sis neb ob leeg mas yuav tau ntsib kev txom nyem thiab yuav tau tiv kev txom nyem kawg nkaus, neb mam li sib tau mas neb lub neej thiaj li yuav zoo nawb. Thaum no ces Paj Yeeb Sua thiaj li nug tus yawm thaub laus laus ntawd hais tias, yog li no thov koj qhia rau kuv thiab es seb kuv yuav ua li cas kuv thiaj li tau kuv tus txij tus nkawm ntawd. Thaum no ces tus yawm thaub laus laus ntawd thiaj li hais rau Paj Yeeb Sua hais tias, ub me ntxhais, nyob li koj txoj hmoo mas koj yuav tsum tau mus nrhiav koj tus hlub nawb. Yog hais tias cia nws tuaj nrhiav koj xwb ces neb yuav tsis sib tau, yuav tsum yog koj mus nrhiav nws xwb mas neb thiaj li yuav sib tau nawb. Thaum no ces Paj Yeeb Sua thiaj li hais rau Paj Yeeb Sua niam thiab txiv hais tias, niam thiab txiv, tam sim no tus saub los yog hais tias tus neeg ntawm no lawv twb hais li no lawm ces cia ua li no na, cia koj npaj nees thiab npaj neeg kom coob es nrog kuv, es kuv yuav los mus nrhiav Nuj Toog nyob rau puag nram qab teb es kuv yuav mus ntsib Nuj Toog seb ho puas yuav muaj tseeb li tus yawm thaub laus no hais, es Nuj Toog wb ho puas yuav sib tau, thiab wb ho puas yog txij yog nkawm tiag tiag. Thaum no ces tus yawm thaub laus laus ntawd lawv thiaj mus tsev lawm. Ces nyob li ntawd Paj Yeeb Sua niam thiab txiv lawv thiaj li tau npaj ib co nees thiab npaj ib co neeg coob kawg nkaus, lawv sawv daws lawv thiaj li tau nrog tus me ntxhais Paj Yeeb Sua lawv muab xub ke teb tuaj mus rau nram qab teb uas yog yuav tuaj mus rau ntawm Nuj Toog lawm ntag. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj nrog rau cov neeg lawv sawv daws, lawv thiaj li muab xub ke rhais nroj nruas puag tes qaum teb pem yuav tuaj mus rau nram qab teb uas yog nram tus txiv huab tais qab teb los yog hais tias Nuj Toog lawm. Thaum no ces Paj Yeeb Sua thiaj nrog rau Paj Yeeb Sua lawv cov neeg lawv tuaj coob kawg nkaus, lawv thiaj li tuaj tau ntau hnub ntau hmo, thiab tuaj thau ntau lub roob lub hav, ntau lub zej lub zos. Lawv txawm tuaj mus txog rau ib tug dej, ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces lub dej ntawd ntuj txawm los nag xuj xuav, ces ua rau tus dej ntawd loj loj kawg nkaus. Ces lawv yuav hla los zoo nkaus dej loj loj, lawv tsis hla los ua ciav lawv tuaj nyob rau ntawd ntev zuj zus ua rau lawv tej zaub mov thiab tej nees tej ntawv tag zuj zus lawm xwb. Thaum no nag yeej tsis tu li, tus dej ntawd los yeej loj li qub li. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li hais kiag rau cov tub txib hais tias, ua li no na, txawm li cas los xij, es cia peb sawv daws hla kom tau tus dej no mus rau sab tid, es peb mam li mus rau puag sab nrad seb puas muaj zej muaj zos peb mam li mus so rau nrad. Thaum no ces lawv sawv daws lawv thiaj li tau los mus hla tus dej ntawd, ua ciav tus dej ntawd mas yog ib tug dej uas loj kawg nkaus thiab daj rhwb rhuv xwb. Thaum no lawv cov neeg thiab lawv sawv daws lawv thiaj li sib zias kiag, sib tuav tes tuaj mus rau ntawm tus dej ntawd. Thaum no lawv tuaj mus txog ntua rau tom plawv xwb ces dej loj loj kawg nkaus, ces dej cia li ntaus kiag yig tuaj mus ces teb cov tub mab tub qhe thiab ntaus cov tub txib thiab ntxhais txib thiab cov nyuj cov twm cov nees cov nra ntawd, uas nws lawv cia li mus raws dej kiag rau puag nrad lawm. Ces yeej tsis paub hais li, yeej tsis paub hais li, ib tug mus rau ib qho li, cov poob dej tuag los muaj tej nyuj tej nees ntawd ces tuag poob dej tag li lawm. Ces tshuav Paj Yeeb Sua ib leeg, Paj Yeeb Sua mus khuam nyob rau nram ib tug cav uas yog nyob rau sab tid lawm. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li mam tsim los ua ciav Paj Yeeb Sua ntsia ua ciav lub hnub twb tuaj siab siab twb 12 moos lawm. Thaum no Paj Yeeb Sua mam li ib nyuag nti ua ciav hnov mob Paj Yeeb Sua ib ce lawg xwb. Ces Paj Yeeb Sua thiaj li mam sawv tau tib tug plaub hau ntxhov ntxhov thiab tsis tas li ntawd los Paj Yeeb Sua ces khaub ncaws ces ntuag tag li lawm. Paj Yeeb Sua thiaj li sawv mus rau ntawd. Thaum no Paj Yeeb Sua mam li saib ua ciav Paj Yeeb Sua twb nyob ntug dej sab tim no lawm. Tiam sis Paj Yeeb Sua yeej tsis paub hais tias txoj kev yuav mus rau qhov twg li lawm. Paj Yeeb Sua ntsia rau qhov twg los ib qho zoo li ib qho, ib qho zoo li ib qho xwb. Ces thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li tau maub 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 los mus tshwm rau ntawm ib thaj hav nplooj ntse ntawd. Thaum Paj Yeeb Sua los mus txog rau ntawd ua ciav Paj Yeeb Sua txawm hnov ib niam tub tab tom sib tham sib tham luj loos luj loos tuaj txog rau ntawm thaj nplooj ntse ntawd, ces yeej txiav nplooj ntse ua nws rhij rhuaj rhij rhuaj nyob rau ntawd. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li hu kiag ib suab hais tias, neb yog neeg los yog daj? Thaum no ces ib niam tub ntawd thiaj li mam ceeb kiag tab tom dhia ib sab, ua ciav nkawd mam mloog zoo zoo no ua ciav zoo nkaus yog suab tib neeg. Nkawd thiaj li mam tig rov qab los los mus ntsia ntsia no ua ciav yog tib tug ntxhais hluas nkauj hnav ib ce khaub ncaws khaub khaub hlab, thiab zoo ib yam nws tshaib tshaib plab nws ib ib nyob rau ntawm cov nplooj ntse ntawd. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li nug kiag nkawd hais tias, tam sim no kuv tshaib plab dhau lawm, kuv tsis muaj ib lub zog mus li lawm. Ua li ntawd neb puas muaj dej thiab puas muaj mov? Thov neb ib qho dej thiab qho mov rau kuv noj seb. Thaum no nkawd thiaj li tuaj txiav nplooj ntse ntawd Ces nkawd thiaj li npaj tau ib qho su thiab ib qho dej tuaj thiab. Ces nkawd thiaj li muab nkawd qhov su thiab qhov dej ntawd muab kiag rau Paj Yeeb Sua haus, thiab Paj Yeeb Sua noj tsuag tsuag mov tag nrho, Paj Yeeb Sua thiaj li lub zog loj zog tuaj. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li nug nkawd hais tias, Ua li no neb txiav nplooj ntseg mus ua dab tsi? Thaum no ces ib niam tub poj ntsuam ntawd thiaj li hais rau Paj Yeeb Sua hais tias, Wb tsis muaj txiv lawm, es wb txom txom nyem, wb niaj hnub tuaj de nplooj ntseg li no coj los mus pauv mov noj xwb. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li hais rau nkawd hais tias, Ua li no, neb puas kam? Yog neb kam no ces cia kuv mus nrog neb nyob, es txawm txiav nplooj ntseg muag xwb los kuv mam li nrog neb mus txiav nplooj ntseg muag ib yam nkaus. Thaum no ces nkawd thiaj li hais tias, Wb txom txom nyem xwb, ua li koj ho yog leej twg, tej zaum koj yuav nrog wb nyob tsis tau. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li hais tias, Kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag thiab xwb, tsis muaj niam muaj txiv lawm, kuv txom txom nyem. Es yog li no cia kuv mus nrog neb nyob thiab kuv yeej tsum nyob tau kawg. Thaum no ces nkawd thiaj li coj Paj Yeeb Sua nrog nkawd los, lawv thiaj li tau txiav nplooj tib si lawv coj los mus muag pauv mov noj xwb. Thaum no Paj Yeeb Sua nrog ib niam tub poj ntsuam ntawd mus txog tom nkawd lub tsev ua ciav yog tib lub me tsev khaub khaub hlab xwb. Nkawd Paj Yeeb Sua ntsia ua ciav lub me tsev xau xau nag, nag los mas tsuas pom hais tias los rau ntawm lub chaw qhov no ces txav lub chaw rau sab tod, los rau sab tod ces txav rau sab tom no xwb, yog ib lub tsev nqeeb khaub khaub hlab xwb. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li hais kiag rau nkawd hais tias, Ua li no na, nej lub tsev no xau xau nag lawm thiab khaub khaub hlab lawm, cia peb mus txiav nqeeb coj los mus xov. Thaum no Paj Yeeb Sua thiaj li pab ib niam tub poj ntsuam ntawd los mus txiav nqeeb tej tib si coj los ua tau lub me nyuam tsev khaub khaub hlab ntawd tag nrho. Thaum no Paj Yeeb Sua niaj hnub nrog ib niam tub poj ntsuam ntawd los mus txiav taws ce dej thiab tsis tas li ntawd los mus txiav nplooj ntseg coj los mus muag xwb. Thaum no Paj Yeeb Sua yeej tsis tau keev ua tej hauj lwm ntawd, los Paj Yeeb Sua yeej ua tiag uv los mus txiav tej nplooj ntseg thiab los mus ua tej hauj lwm ntawd. Thaum no nkawd ntsia Paj Yeeb Sua ua ciav Paj Yeeb Sua twb tsis txawj ua tag nrho li, nkawd thiaj li tau qhia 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 Paj Yeeb Sua, ces Paj Yeeb Sua thiaj li tau txawj hauj lwm tej ntawd ua zaub ua mov noj, los mus txiav nplooj ntseg txiav taws tej ntawd coj los mus pauv mov noj nrog ib niam tub poj ntsuam ntawd nyob tau txom txom nyem kawg nkaus. Thaum no Paj Yeeb Sua yeej tsis pom qab yuav los mus nrhiav Nuj Toog li lawm, ces Paj Yeeb Sua niaj hnub xav txog Nuj Toog xwb ces ua rau Paj Yeeb Sua quaj quaj kawg nkaus, los Paj Yeeb Sua yeej tsis pom qab mus qhov twg, yeej tsis muaj ib kij nyiaj los yog hais tias tsis muaj ib yam dab tsi. Paj Yeeb Sua yeej tsis pom qab yuav mus nrhiav Nuj Toog li lawm. Ces Paj Yeeb Sua quaj quaj, ces Paj Yeeb Sua thiaj hais rau Paj Yeeb Sua tus kheej hais tias, Kuv ces ntshe tej zaum tag li no lawm lauj, cia kuv lam nrog nrog ib niam tub poj ntsuam no nyob, es yog hais tias tuag hnub twg lawm los tseg. Thaum no ces Paj Yeeb Sua thiab tus poj ntsuam ntawd tus me ntxhais, nkawd txawm mus de tau ib leeg ib kawm nplooj ntseg. Nkawd thiaj li tau coj cov nplooj ntseg ntawd ncaj qha coj los mus muag rau tom kiab tom khw tod. Thaum no nkawd thiaj li los mus txog rau tom kiab tom khw tod, ces nkawd tab tom zaum nyob rau ntawm cov nplooj ntseg ntawd, hais rau lawv hais tias, Yuav nplooj ntseg nawb, yuav nplooj ntseg nawb. Thaum no ces ua ciav cia li pom ib niam txiv laus pav muaj muaj nyiaj kawg nkaus, nkawd txawm los mus txog rau ntawd. Thaum no tus niam laus pav ntawd thiaj li ntsia kiag nyob rau ntawm Paj Yeeb Sua thiab tus poj ntsuam nkawd tus me ntxhais ntawd, nkawd thiaj li zaum ob tug ceb ceb muag tsuj tsawv, thiab tsis tas li ntawd los nkawd thiaj li hais tias, Yuav nplooj ntseg nawb. Thaum no tus niam laus pav ntawd thiaj li los mus kiag rau ntawm Paj Yeeb Sua nkawd, thiaj li hais tias, Kuv yuav ib qho nplooj ntseg no coj los ua ncuav noj seb. Thaum no tus niam laus pav ntawd thiaj li ntsia rau ntawm Paj Yeeb Sua, ua ciav Paj Yeeb Sua yog ib tug neeg txawv kawg nkaus li, yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus thiab tsis tas li ntawd los ua ciav yuav mus txawj hais lus tag npaum li no. Thaum no tus niam laus pav ntawd thiaj li nug kiag Paj Yeeb Sua hais tias, Ua li ntawd, koj niam koj txiv ho nyob rau qhov twg? Thaum no Paj Yeeb Sua thiab tus me ntxhais ntawd thiaj li hais rau tus laus pav thiab tus niam laus pav ntawd hais tias, Wb tsuas yog ob tug nyuam ntsuag xwb, wb yeej tsis muaj niam muaj txiv puag thaum me tuaj lawm. Thaum no tus niam laus pav ntsia ntsia nkawd ua ciav nkawd hnav ob ce khaub ncaws khaub hlab tsuj tsawv. Thaum no tus niam laus pav thiaj li hais rau Paj Yeeb Sua hais tias, Me ntxhais, kuv ntsia koj mas ntxim li ib tug neeg siab dawb siab zoo thiab tsis tas li ntawd los txawj hais lus kawg nkaus li. Seb koj puas xav li cas, yog koj tsis xav li cas no, koj nrog kuv mus nyob rau puag tom vaj tom tsev, es los mus zov kuv tus me nyuam thiab saib kuv tus me nyuam. Thaum no Paj Yeeb Sua tsis pom qab ua li cas ces Paj Yeeb Sua thiaj li hais tias, Ua li los tau kawg. Thaum no ces tus niam laus pav ntawd thiaj li coj Paj Yeeb Sua mus nrog tus niam laus pav ntawd nyob lawm. Yog li no zaj dab neeg sib hlub ces kuv muab xaus tso cia rau ntawm no tso. Thov coj yaum cog caw nej sawv daws ho Ho npaj siab soj qab mloog zaj txuas ntxiv lawm tom no seb Paj Yeeb Sua thiab Nuj Toog nkawd txoj kev hlub ho yuav mus los li cas. Ua tsaug ntau.